Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallaykuna, panichallaykuna, imaynataq haykaynallataq kakullachkankichik wawqichallay, panichallay, riki chaykaramunchikña. Kunan kay ratopi natinqa riki ya programanchikmanña riki yaykullasunchik riki aw. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, llapallaykichikta riki rimakuykullaykichik. Ari yaykuchkanchik riki kay plataforma nisqanman mana atichkanchikchu yaykuyta. Bueno, no sé qué está pasando con nuestra plataforma. A ver si podemos ingresar. Suchaykullaychu wawqillaykuna, panichallaykuna riki yaykuchaykunaykama. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, manam kay plataformanchikmi yaykuyta atinchikchu, nos han cortado, no sé por qué, el celular, no tenemos acceso al celular. Este, kay compartinanchikpaq rikaw. Medio raro está esto. Mana yaykunchu. A ver, a ver. Vamos a tener que ingresar nuevamente. Mana atichkanchikchu yaykuyta. Poco difícil, ¿no? Bueno, chaynaqa willakuykunaman wawqillaykuna pallaykuna. Kay kunan punchawkunapaq riki ya puyu huntaykamullachkan, costa lawta riki nishuta rupaykullachkan, costata rupaptintaqmi riki kay nap chayarimun rikaw. Chayarimun riki kay parakuna rikaw. Entonces sí, ari comunicación costawan kaykuptin nimuchkara ay costa lawtaq lamar qucha patantaqa rupakuchkanmi nispa riki rimarillachkanku, hinaptinqa waklawta rupaptinqa kay lawpaq riki kachkan pronóstico de lluvia nisqan. Ari wawqillaykuna pallaykuna kunan paqarin mincha riki cualquier momento para chaykamullanqa maylawkunatas riki para chaykamullanqa nichkan riki principalmente provincia de Huamanga, Cangallo, Fajardo, Huancasancos, Sucre, Lucanas, Parinacochas, Paucar del Sarasara, kay suyukunata riki kay para chaykamullanqa riki wawqichallay panichallay hinaptinqa kusiypaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay para ñuqanchik lawman chayarimuynin rikaw. Chaynaqa tarpukuyninchikkunapas avanzaykullachkanña riki aw. Achkaqña riki tarpuy tukuykuchkankichikña, wakiqkunaqa manaraq, wakiqkunaqa riki suyachkankichikraq qunqay para ripukus saqirunqapas nispa nichkankichik. Bien, qamkunapaq kay willakuy riki aw, paracharimunqas wawqillaykuna pallaykuna, pararimunqas hinaptinqa allinpaq riki, allinpaq riki kay parakuna wichirimunqa wawqichallay panichallay kuna. Según kay Senamim chaynata riki willamuwachkanchik rikaw. No sé, algo ha pasado con el celular que no se puede compartir nada. Entonces nichkanchik riki kay parakuna chaykamullanqa hinaspa riki kaypi wawqillaykuna pallaykuna kusiypaq kallpa tarpukuyninchikkuna puntaman avanzarinanpaq riki. Ahí está, creo que ahora sí. Ajá. Ahora sí creo que vamos a poder ingresar. Ya, listo. Ñaka ñakayta riki, ay kay kunanqa kay celularkuna no sé imaynach kanpas sasa sasa yaykuyña rikurikurun bastante claves, huknin clave, huknin clave, clave mañakuypi riki. Entonces compartir nisqanpaq riki yaykuykullachkanchik. Ahorita vamos a compartir, vamos a compartir un segundito, bueno, unos segunditos. Bien, siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna con eso se ya compartisqaña kachkan riki. Chayna nichkarqanchik Senami willachimachkanchik kay fenómeno meteorológico nisqan riki kunan kay punchawkunapaq, kunanmanta paqarin mincha hasta miércoles punchawkama parakuna wichikacharimunqa, mana parallachu alto urqu lawkunamanqa lasta para, runtu para, chikchi para, kanmansi tumpallapas, nadachallapas, nisyu nisyupas, rayuntinkunapas kakullanmansi, niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki siempre aunque sea plastikuchinchiktapas apachakusunchikña riki qunqayta para wichirimuptinpas chaywan riki maytukunanchikpaq, chakra lawkunapiqa plastikuchantin kay llaqtapiqa quizás paraguas, oficinapi llamk'aqkuna mana chaytapas necesitanchikchu, oficinapi tiyaraykunku mientras riki wasi ukuchapi qunicha mientras pararinankama riki lluqsimunallapaqñachik para riki nichkarqanchik provincias Huamanga, Cangallo, Fajardo, Huancasango, Sucre, Lucanas, Parinacocha, Paucar, Sara Sara, mana kaypi Huanta kanchu imanasqarqa manachu Huanta lawman chayanqachu Huamanga eso nichkan, o sea kay lawman, kay law chimpaman, kay Socos, Vinchos, San José Tic chay no, wak Huanta lawqa mana listapichu kasqa mamallay mama. Entonces chaynachu kanqa imayna paraqa parataqmi kaw atisqanpimi chayakun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ma rimaririki kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq Congreso riki nichkanku kachun servicio militar obligatorio. Qam ima ninkitaq kaymanta wawqillaykuna pallaykuna kanmanchu icha manachu? Ari chay ruray karqa puntakunamantapas rikaw hasta achkaq nakunañam pasan gobiernokunañam chaypi siempre servicio militar obligatorio chaymanta rimanku y karqa apoyo chay partepiqa rikaw allinmi kachun ya chay ocioso runakuna warmakunata chayman apanankupaq nispa riki efectivamente chaynata nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay propuesta rikaw chaytaqa bancada Renovación Popular chay Fujimorismo huk casta de derecha chaymiki chayta proponichkanku rikaw congresista Noemí Herrera payriki presentaykullan ley de servicio militar obligatorio, obligatorio kanqa qaripaq warmipaq mana qarillapaqchu mana warmillapaqchu pero requisito, requisito ser ocioso chaynata nichkan servicio militar que no para las personas o para los jóvenes que no trabajan ni estudian nichkan, claro y claro ichata mana trabajaqkunapaq mana estudiaqkunapaq, o sea joven pikunataq yachasqanchik hina riki servicio militar obligatorio 18 hasta 24 chaynakamalla puntata karqa riki chay leypi rikaw chay servicio militar obligatorio karqañamiki no ten riki chay qullqisapakunapa churin riki chayta anularachirqaku riki manchu riqa sirvinmanchu militarpiqa no chayqa nallapaqmi chakra runallapaqmi chaykuna no nispan rechazaspanku chay leyta wañuchirqaku. Y kunanñataq nichkanku riki pikunas chayman participan, o sea chay servicio militar obligatorio las personas que no trabajan ni estudian nichka mana trabajan mana estudian, o sea ociosokuna rikaw en vez de chay pandillap kanankutaqa rikaw servicio militar obligatorio entre los 18 a 51 años mallay mama hasta 51 años watankamas yaykunmanku chay servicio militar obligatorio nisqanmi natinqa imaynatataq yachanqaku chayta seguramente batidata ruwanqaku riki chaypi wakpi ya imapitaq trabajachkanki kaypi ya kacharisqa kay a ver su constancia de trabajo constancia de trabajokunata seguramente mandanqaku rikaw o mañanqaku niswanpas rikaw pero chayqa algo peligroso riesgoso wawqillaykuna pallaykuna porque qunqayta hapirusunki mana documentoyuqta may constancia de trabajoyki mana chay ratoqa. Kanchu constancia trabajoyki, hinaptinqa constancia mañanaykikama. A veces particularpiqa mana constancia trabajo tariq huñunakunku churikaw. Kay tal obra, wak tal obra, por ejemplo, kunapi albañilería. Ima constanciatataq qunki aw albañilería chay nachiki aw jefe capataz o maestro albañil otaq riki wasiyuq chika kunata qusunkiman credencialta, pero chayqa riki fácil falsificaycha kanman aw. Bueno, imaynatay kay partita solucionaytapas munachkanku kay proyecto ley ruraqkuna. No, parteqa allinya kanman riki, chaynapi chay llumpay chay pandillerismo chaykuna riki tukupanman riki, ay chaypiña riki sirvipakullanmanku riki, y chaypiqa riki kan estudiokuna, capacitación chaykunayuqmi hinaptinqa quizás chaymantaqa lluqsimunmanku riki imapas ruwapakuq riki. Porque kaypi claro y clarita nichkan, personas, mujeres y varones mayores a 18 años, 50 hasta 51 años, chay obligatorio, obligatorio nichkan, mana nichkanchu servicio voluntario, kunanqa voluntariolla kachkan. Pero chaypi nichkan obligan hinaptinqa seguramente ñuqa nichkani mana kaypi ninchu imaynata justificanki chay trabajoy kasqanta. Sichum kanki empleado sector público chaypiqa facilla rikaw, facilla. Contratoykita riki quykunki hinaptinqa mana riki. O sea, contratontinña chik purikunayki riki chaynapi, chay contratota riki policiaman qhawachinaykipaq. Mana qhawachiptikiqa ya baja baja señor, vamos. Vamos ya levasqañam kachkan chay leva sutin kaq rikaw. Ya ya estás levado ya, levasqaña ya, hakuchik. Cuartelman aparusunki, hinaptin familiayki corrikachanqa, constancia maskaypi. Y chay constancia riki particularmantapas quykachikuwaq riki, pagaykusi, pagaykusi constanciachata riki qanwan llamkasqanta. Ay, no sé, wawqillaykuna, a veces kay leykuna a veces yanqa cuento hina, burla hina, oh, parecikun porque a veces mana terminochankuna riki allinchu riki. Parteqa, huk parteqa allin ninapaq hinaya, pero imaynatataq chayta ari trabajasqanta o mana trabajasqanta justificanqaku. Chaymi faltachkan. Seguramente chay contenidonpi chiki nichkan riki, oh, imayna haykayna justificanapaqpas posiblemente riki, oh. Chay nichkan riki proyecto ley número 9166, chay riki nichkan chay leywanqa riki huñusunchik musukunata sipaskunata guerram hamukuchkan nichkankumi kay Perupaqpas. Mayqinwan guerraman haykuyninchiktapas munachkan, wakin nichkanku Chilewan nispa. Chilewanmi kaqlla peleay kanja chay Guerra del Pacífico nisqan hina nispa nichkanku, chay Miguel Guerra wañurqa. Chay tqaninpalla 9 de octubreta a 8 de octubreta riki festejarqanchik, más o menos chayna riki. Entonces, nichkan riki, emergencia o conflicto chaymi qunqayta chayamullanman hinaptin chaypaqmi kay sistema de defensa nacional chayta riki masta sumaqta waqaychasunchik. Emergencias nichkan o conflictos, emergencia kay protestaqkunata wañuchinankupaqya chaypaqmi leykunata ruwachkanku riki. Ley de protesta social kunanqa ley de terrorismo urbanomanña tikrakurun. Chay protesta socialwanmiki llapa protestaqkunata riki denunciaqku riki, uchkuman apaykuqku liderninkunata, jefenkunata riki. Pero kunanqa yas chay tikrakurun terrorismo urbano hinaptinqa ima ninantaq chayqa urbanonta qichurusqaqa ley de terrorismo. Simplemente ley de terrorismo wawqillakuna, chay urbanoqa yanqa hawanman tapachaykuqnin o allqachaykuqnin hina rikaw, pantachikuqnin huk parteqa huk pantachikuqnin rikaw. Bien, chaykunan kachkan kay Congreso a veces ninqa kay tikranpakunata ruwarallanku rikaw, pobrekunalla mana yachaywanchik chayta ruranku. Bien, chaynataq riki chaynallataq, a ver kaypi imamantataq rimarisunchik. Ah, ya, tayta Antauro Humala. Kunan punchawmi Antauro Humala pa chay situación de partido Antauro chayta qhawarinanku kara kunan punchaw. A ver, muskaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna Antauro, Antauro Poder Judicial chayta rikaw. Partido Antauro Poder Judicial. Mana ima resultadopis kanraqchu wawqillaykuna pallaykuna, pero vamos a buscar información kunanlla ichapas riki kachkan rikaw Poder Judicial hoy ve hoy legalidad del partido, legalichkan rikaw. Corte Suprema deja a voto ilegalidad de su partido. Votanqakus paykuna, votowansi arí o manam ninqaku. Sacan a Antauro Humala del partido Antauro horas antes de que Poder Judicial. Ahí está. Estrategiachu kay imaynaya. Qayna puncha nirqanchik rikaw Antaurotam hina kikin partidon Antaurollamanta qarqururqaku. Pim chay nan rikaw chay lugartenienten chay capitán Paycha, Paycha o tayta Vizcarra ninkutaq riki pay qurqurunman karqa. Ñuqam presidenteqa kani, será estrategia, no sé. Estrategiapas kanmantaqmi. Claro, chay nispalla riki chay Poder Judicialmanta escaparunqaku hinaspaqa, ay nuestro invitado Antauro nispapas qiwaykunqakupas, podría ser. Ciertotachu chay pelearunku rakinakuy kachkan, manachu imayna, porque chay ukupi kaspataq chaykunata qhawarisuwanchik, pero chay siempre ya punchawkuna hamusqanman hina chaykuna chiqapchakunqa riki. Así 9 horas dice, a ver, Corte Suprema deja a voto ilegalidad del partido. Sacan Antauro del partido, chaykuna kachkan kay noticiapi wawqillaykuna palaykuna. Entonces, mana kunan yachakuchkanchu. Chay partido Antaurota Poder Judicial chinkarachinñachu, manaraqchu. Chayta. Porque nada, así 12 horas, así 4 horas, así 8 horas, a ver, a ver, Twitter, Twitter, Twitter pipas chayta qhawakunmi, ¿no? A ver, Gmail, vamos a entrar al Twitter. Chaypi qhawarisunchik riki wawqillaykuna palaykuna. Chay cuenta oficial de Poder Judicial chaypi chapas tuiteaykamunku imanachu imayna chay, a ver. A ver, vamos a tuitear a uno de ellos, ya maskachkanña, aunque Twitter ya no se llama Twitter, sino se llama cuenta X, ¿no? Listo, ahorita ña yaykurunchikña Poder Judicial. Judicial. Así, todo aquí es en vivo, wawqillaykuna palaykuna. Edición chaykunata costuran, todo es en vivo. Poder Judicial. A ver, hace 2 horas dice, jueces supremos cuestionan ley del Congreso, Poder Judicial. Chaylla kachkan publicasqa Poder Judicialpi, paykunapas defendikuchkanku Congresomanta. Kaymanta rimaspaqa, bueno, Antauromanta completapasunchik, pero kay Congreso, Poder Judicial, chayñataq Ejecutivo, chayñataq kay atiysapakunam ñawinkuta hurqunakuchkanku, awqillaykuna. Chay atiymanta hurq kikinku pura peleakuspanku denuncianakuchkanku, llapankum chay corrupto rikaw. Manam hukninchu hurqurusqanrayku alli allin partido, mana. Mana. Astawanqa, a ver si entramos aquí. Poder Judicial mayqinraq chay. Chile, Poder Judicial. Poder Judicial Perú. Ajá, esto es. A ver, en Poder Judicial que dice condena, ima nichkantaq. Poder Judicial dictó 28 años, 2 meses prisión a sujeto por delito de robo agravado en tentativa de homicidio, nichkan rikaw. Contra Daniel Sotomayor Diestra. Paychiki chay robo agravado nisqanta riki ruranman karqa rikaw. Poder Juzgado Supremo investiga preparatoria, revisa prisión preventiva contra expresidente Pedro Castillo por el delito de organización criminal. Organización criminal tarirunkuchu Castillopi? Mana tarinkuchu. A ver, chaymanta ima nichkantaq. Cortes, Juzgado Supremo de Investigación Preparatoria revisa orden de prisión preventiva contra exministro Gener Alvarado López por organización criminal. Gener Alvarado, Pedro Castillo, chaykunamiki chay procesasqa karqaku rikaw. Juzgado Penal Colegiado Nacional continúa audiencia contra expresidente Alejandro Toledo. Dice, a ver, maskachkanchik kay Antauromanta. A ver si por aquicito partido Antauro nos dice. A ver, kaypi ima nichkantaq. Audiencia de requerimiento prisión 36 meses contra Nicanor Boluarte. Nicanor Boluarte chaypis audiencia karqa rikaw. Paytapas uchku wasiman apaykullanku rikaw. Ña ñanchu ima sutin panin presidente kachkaptinpas, pero mana allin rurasqanmantaya. Presidente kaspallañachiki kay mama Boluartepas escapachkan. Tercer Juzgado Penal Colegiado Nacional continúa juicio oral contra Keiko Fujimori nichkan chaypas rikaw por lavado de activos. Después, a ver, otro. Mana Antauromantaqa rimanchu, Antauro maskasqanchik huk willakuykunata tarichakuchkanchik rikaw. Participaron director Banco Mundial para las Américas y el Caribe, Isaac Abush Leymar, y gerente general del Poder Judicial, Jaime Gómez Valverde, director del programa Eje No Penal. Entonces, Poder Judicial ta Banco Mundial riki imatpaqya chay huñunakuspan chaypi nichkanku rikaw, partido Antaurota hurqunaykichikmi qunqaytapas chay afectawaswanpas nuestro Agenda 2030 nichkanku chikaw. Después, ¿qué más dice? A ver. Poder Judicial, prisión preventiva, delitos. Ahí está, ahí está. Evalúa demanda de hace 10 horas. Poder Judicial evalúa demanda de la Fiscalía para declarar ilegal la organización política de Antauro, ligada a Antauro Humala Tasso. Chaylla, kanchu. Entonces, mana yachakunraqchu. A ver, aquí dice, en tanto que abogado de organización política demandada dice que Antauro Humala no representa al partido. Es un militante que tiene derecho de opinión. En ningún momento el partido se ha adherido a sus expresiones. Y ahí está. Más claro que el agua, ya ves. Kaypi nichkan, abogado, ¿ah? Partido Antauro manam Antauropa partidunchu, manam paychu dueño, pero yachanchik chiqaptapuni antauristas, etnocaceristas fundarqaku riki Antauropa partidunta, pero mana kikinchu lideran, sino ahí está el Capitán Paiche, ¿no? Es más conocido como Capitán Paiche, paymi. Paypa abogadonchik nichkan, no, es un militante Antauro. Ñuqayku organizanikuqa payqa como cualquier ciudadano puede opinar, puede decir lo que quiera. Él no es partido, él no es su partido, claro, pues no es presidente, pues. Es buena estrategia, creo, por una parte. A ver, cerrado debate, Sala de Derecho Constitucional y Social Permanente de la Corte Suprema anuncia que queda al voto demanda de aclarar la ilegalidad de Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores, Universitarios, Reservistas y Obreros. Chayna sutin chay partido Antauro, chay AMIKI, chay Alianza, el N de Nacional, el T de Trabajadores, el A de Agricultores, chaypiqa ANTA, rika, U de Universitarios del ANTAU, Reservistas y Obreros, Antauro. Chaymi chay partido awqillakuna palaykuna mana yachaqkunapaq rika. Eso salió hace 9 horas también. A ver qué dice aquí. Nada más. Entonces no hay resultados todavía wawqillakuna paqarinpaq ojalá yacharukunman haykapipa yacharukunqa riki chay Antauro partidomanta rika. Partido Antauro queda, Tayta Antauro queda expulsado, queda afuera, queda dentro, Antauro. Chaychik Antauroqa riki namaña asuykuchkarqa riki chay Aranapa partidonmanña rika al JP, Juntos por el Perú. Bueno, son estrategias políticas, rika, imayna chay asesorninkuna asesorachkanpas, rika. Antes ya riki chayta musyakuspachiki mana Antauro participayta munarqachu chay huelgakunapi, a veces huelgakunatapas ruran nispa. A ver, imaynanpitaq acusachkanku kaqlla chayta rimarisunchik kay partido Antaurota, o mejor dicho, kay tayta Antauro Humalata, porque tayta Antauro Humalata acusaspamiki partiduntapas acusachkanku, rika. Es como lo mismo en Keiko Fujimori. Keiko Fujimori uma presidente chay partido partidunpa rika, hinaptinqa riki como jefe de partido, partidunpa rika, es organización criminal, es lo mismo, o sea, es la misma teoría, igualito Lapicito rika, Cerrón, pay Cerrón riki presidente Lapicito, y por lo tanto como dueño de Lapicito también Su partido también es organización criminal. Kikinpas organización criminal, partidonpas organización. Igualito Antaurutapas chay tesis ninku paykuna rikaw, tesis. Hina chay tesis nisqallanwan riki acusachkanku Antaurutapas rikaw. Entonces, chayna chay interpretación de la ley rikaw. Chaymanta imatawantaq kaypi niswanchik, a ver, imaynanpi, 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 porque kaypi nichkan, porque la organización atenta contra los principios democráticos y derechos fundamentales. Imaynanpi, porque yachasqanchik hina Antauro rimakurqa, ya ves, rimasqanpas kunanqa delitoña. Estamos en un país donde hasta hablar es delito. Pero delitoqa yanqapas yanqa, pimantapas kayna usayki, wakna usayki rimaymi rikaw. Pero chaynatama rimarqa tayta Antauro, ima nispataq lluqsiramus rimarqa, vamos a mana lluqsimuchkaspa carcellamantaraq, pero lluqsiramuspaqa astawanña purikurqa, vamos a fusilar a los presidelincuentes, chaymi chay rimaynin, vamos a fusilar a los presidelincuentes. Hermanoykitaqa tayta sutin Humala pues, el otro Humala. Fusilaronkichu, hermano? Claro, pues también cometieron delito, imapaqma traicionaspan cometerqa. Entonces ya pikunata vamos a fusilar a Toledo, a pikunam kachkan, pasaqkuna, Toledo, PPK. Wañuy tukuruchkankuña, Fujimoripas ripurukunña. Aw, piñataq quedachkanqa. A ver, PPK, Toledo, nada más yo creo. Ah, su hermano, Ollanta. Chayllaña, porque Merino y Sagasti, manachus paykunaqa, Boluartemantapas es delincuente, pero chaymanta nirqa los delincuentes que han jugado con, imaninmi, plata del pueblo, pero a través de Odebrecht, Odebrecht, chaykunatan fusilasunchik nin. Entonces chay rimasqanmi kachkan riki kay acusaqnin rikaw. Porque paykuna manchakunku chiqaptapuni, porque imaynanpima acusan, mana manchakuspa chuy ay natay rimakuchun loco runachaqa, a ver atirunqachus nispa qhawakuyman, pero paykuna nichkan mejor kay qharita qunqaytapas chay cumplirunmanmi palabranta, porque huk encuestapi lluqsiramurqa, ya lideran encuesta Keiko y Antauro nispataqmi kaw, y chay o a propósito pues chayta hurqumurqakuchik kaw. Kayna acusa ya, disimulawchalla chayta hurquykamuychik, porque chaymantaqa chay iskay publicación hinallam lluqsimurqa riki Antauro lidera, justo kay radiopipas rimarqanchikraq, Antauro liderachkan riki Keikowan nispa. Entonces, a propósitopas hurqumuwankuya chayta hinatin chayman hapipakunankupaq rikaw. Imaynatataq Antauro chinkarachisuwanchik fácil, pues publicaykaramunki Antauro Keiko lideran encuestas. Tenga chay disimulawchalla hinaspa qhipapaq riki chay carpeta fiscal, ya ves, liderachkanmiki, por lo tanto, qunqayta yaykurunqa hinaspa fusila imawaswanpas. Jefenchikta, patronninchikta fusilarunqa Keikomanta qallakuykus, Keiko, Ollanta, Toledo, PPK. Y ñuqanchiktapas hatarichiwasun, todos nos quedamos fusilados, entonces ya no quiero morir fusilado, mana wañuymanchu fusiladoqa, mejor chay fusilaway munaqninchikta anchayta uchku wasiman kaqlla apaykusunchik. Chay tukurunqa, chay ismunqa pay sapallan wañunqa riki. O matamos políticamente, políticamente wañusqa hinañam kachkan tayta Antauro. Pero manchachakuchkankuraq ya, manchachakuchkanku porque yanqapaq imamantama, a ver, kay acusanqaku. Porque nichkan rikaw principios democráticos. Ima ninantaq chay? Chiqaptachu chay principios democráticos? Ñuqamantaq mana, wawqillaykuna palaykuna. Porque kunan manam democraciapichu kachkanchik, hinaptinqa ima principios democráticotataq kay Congreso o kay Poder Judicial o Fiscalía defienden si dictadurapitaq kachkanchikqa. Democraciapiqa imatapas rimakuwaqmi, imatapas rurawaqmi, reclamawaqmi, kachkan constitucionalmente derecho a la protesta, la protesta social, rurawaqmi, la huelga, chaykuna según leyman hinaqa permitido, autorizado. Pero ima nichkantaq, ah, manam gobierno contranpiqa paruwaqchu, huelgawaqchu. No, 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 eso es delito. Ya. Imaynanpi, porque chaywanqa atrasachkanmi, mana chaywanqa hay que hamuchkan chay don don balakunawan, hinaspanmi qunqay tariki sasachakuyman churachkanku. Ahí está, pues. Ya, principios democráticos chay chin chay atentay nin atenta, o sea, peligroman churay nichkan. Ima ninantaq chay huk rimaypi, porque ña explicaruykichikña huk lawchanta, pero mana chayllachu, sino más kachkan. Huknin rimaymi, wawqillaykuna pallaykuna, ñuqaykupa, o sea, derecha casta, mientras derecha casta gobierna, imaynata haykaynatapas, hay democracia. Izquierda gobierna, no hay democracia. Chaynatam piensanku, ¿qué tal política? No es cierto, runakunapas creen ya chayta, upa runakuna mana investigankuchu, analizankuchu. Hukñataqmi democracia Estados Unidosta kasuspa munasqanta ruranki, en ahí sí hay democracia. Nos hace caso, sí son demócratas, ¿ves? Nos hace caso, son obedientes, son nuestros peones, son nuestros títeres, con nuestros ima nisqantaqa lacayo ninku, término kunaqa manachasmi nancha miskinchu, ñuqanchikpa runanchikmi niya, simplemente chayna nisunchik. Ñuqanchikpa hatichupachanchik runachanchikkunama, por lo tanto son demócratas, ya, por hatichupanchikkuna kasqanrayku es un país demócrata. Pero yaykurunqa huk Chávez, un Hugo Chávez, yaykurunqa huk Evo Morales, yaykurunqa huk Maduro, o huk AMLO hinaspa, un momentito, señor Estados jodidos. Ñuqaqa kasuykimanchuqa, ñuqaqa kaynata kaynatam gobernakuyta munani. No, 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 tú eres un antidemocrático, qamqa kanki dictador, qamqa kanki esto, que al otro, que aquello. Entregaycha atiyta llaqtama, kutichipuy, qamqa kayna, wakna, etcétera, etcétera. O sea, democracia Estados Unidospaqa kasuptiki, o kasuchakunki, upallachalla riki, amén, amén, manachu. Napi, cultopipas utaq tayta cura misa misakuptinpas, el Padre Nuestro, Espíritu Santo, amén. Ajá, chay amén pitaq nin manachu, llaqta runami, los feligreses. Amén. Pastor kunimanta, amén o no amén, sí, amén. Ah, qhipan, are, ninami. Igualito pues. Qam ninki Estados Unidos ya. Lliw llapachanta imaykichiktapas regalawayku, pero ama regalo hina tikrakunanpaq, porque regalo huk término qamkuna riki chaytaqa interpretaron qunqaytapas rikchapakuruspaykichik. No, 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 mejor un término más bonito. Concesión. Chay palabrachataykuarachimun. Entonces, concesionawayku mejor, como concesión ya pues, damos una propinita, un ya, mariki, como regalo man parece que ya, simplemente por ahí sí un concesión. Chay huk rimaychakunata rikurichimun, entonces como mana chay terminokunata entiendinchikchu, concesionachkanmi, ya ves, hayka watapaq, 5 watapaq, 10 watapaq, 30 watapaq, 40 watapaq, 100 watapaq, está concesionado nomás, chay tukurun hinaptinqa kutiykaramunqamiki, ñuqa makinchikman kutiykaramunqa, y nunca kutiykamunqachu, porque chay concesionasqanta renovación, renovación, o sea, kutirispa, kutirispa yapa firmakunqaku, chaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Fujimori lliw rantikururqa, chaymiki kunan kay watakuna riki tukupachkan chay concesión, hinaptin riki qurqurunku tayta Castillota chay contratokunata renovanakuykunankupaq. Chayqa nunca lluqsinkuchu riki, chay dueñoakuykunku paykunaqa. Hinaspa mana qur lluqsinankupaq aytapas malabares paykuna ruranku riki. Chaymiki sichum chay concesionasqanta cortaronku, ya ese país es antidemocrático, ya ves concesionawasqanchikta cortaron, regalawasqanchiktam kutichikun, por lo tanto ese es antidemocrático ninku. Chayna rimaykuna kan paykunapa, paykuna chay yanqa rimaykunata rikurichimunku, porque chayqa yanqa rimay mana chiqap rimaychu. Chiqap rimaypiqa ayta pues gobierno de los pueblos, cada llaqta munasqaykimi imaynatapas gobernakunki, izquierdawan, derechawanpas, altunpawanpas, ukunpawanpas, tikranpawanpas, ima partidowanpas. Paykunapaq izquierda, derechallan rikurirun, o terrorismo rojo o derecha chayllaña, o capitalismo o comunista chayllaña rikurirun, iskay rimay chayllaña. Iskayllachun wawqillaykuna, allinchik iskay makinchik, iskay chakinchik, iskay ñawinchik, aw. Pero pensamientonchikqa imayna colorchapas kakunmanchik, chiqchichapas, allqachapas, pukachapas, muruchapas, imay colorchapas, cada uno wawqillaykuna pallaykuna chay runa riki kanchik. Chaypa sutin libre albedrío, chaypa sutin riki chay democracia. Pero paykuna democracia ninku yapa rimarisqaypi hina, Paykunata kasunki, Estados Unidosta kasunki, es un país democrático, ya ves, kasuwanchik. Y kay palabra democracia nisqanta como ñuqanchik mana entendinchikchu, ah, ya, chaymi cierto democracia ninchik. Democracia imamantataq rimarimun de palabra demos, kratos, wawqillaykuna pallaykuna, imamanta demos es población, kratos, ah, gobierno. Imananta chay democracia, gobierno del pueblo, wawqillaykuna llaqtapa gobernanakuyninmi. Pero chayta paykuna nirunku, ah, como palabra democracia, mana ñuqanchik yachanchikchu, analizanchikchu, chay rimaychakunata riqsinchikchu, por lo tanto, paykuna mandakuptin ñuqanchik kasukuy, anchayta chaynampataña tikrarunku chay democracia nisqanta, wawqillaykuna. Entonces, Antauruta imaynanpita es antidemocrático, porque paymi riki nin reclamasunmi, chay mana allin runakunata wañurachisunchik, que vamos a fusilar a los presos delincuentes, porque son delincuentes, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa llapachanku procesasqa kachkanku. Tiene mucha razón tayta Antauro, pues. Aunque wakin niwankichik kunan ese ya se convirtió antaurista, ya chisillataq contrapi rimachkarqa. No, también wawqillaykuna. Igualmantam rimanchik, criticana kaptin criticasunchik, analizaspa riki terminonpi allin kaptin allin nisunchik. Es ambos. Eso se llama pues crítica constructiva, wawqillaykuna pallaykuna. Hay también crítica destructiva y otro tipo de críticas también, para un buen entendedor. Mististin, mististin rimachkana, pampachillaychik kichwa puruchata achkanchikchu rimay. Entonces, wawqillallay, panchallay, chay chay democracia paykunapaq. Derechos fundamentales, porque ya jefenchikkuna, liderninchikkunapa, nuestros líderes delincuentes, paykunapa vidantamiki atentaronqa. Eso es un derecho fundamental de que nuestro presidente delincuente esté vivito, para que siga robando, sino suwachakunapaqmi kanan derecho, chaymi chay derecho fundamental de nuestro patrón jefe, Ollanta, o Toledo, o PPK, o ima sutiyuqpas, Mama Boluarte, a nuestro jefecito, pues como nuestro jefecito, jefecito Congreso, jefecito Mama Keiko, jefecito de la derecha, chayta jefecito Estados Unidos pa kamachisqan y jefecito de LT pa kamachisqan, por lo tanto, es jefecitos manam wañunanchu riki, porque wañucharunqaku hinatinqa paykunamiki atiysapa karunqaku, por lo tanto, ese se llama antidemocracia nispa qiwiykamunku. Chayna riki, antidemócrata más bien paykuna wawqillaykuna pallaykuna. Kay Mama Boluarte es un antidemócrata, no es un demócrata. Chay dictador es una antidemocracia wawqillaykuna. Derechos fundamentales nichkanchik chaymanta rimaspa. Jefenchikkunapa chay vidantamiki cortaronqa, fusilaronqa, no tenqa ya ahí está sus derechos fundamentales. Pero acaso Antauro rinchu llapachallantam llapa runata sipiparusunchik, baleaparusun nichkanchu, sino presidentekunapa chay presidente delincuentekunatam fusilasunqa nispallam nirqaqa o nichkanqa. Hinatinqa pipa derecho fundamentalesnintatataq chay atentaronqa, porque atenta nichkan amigo, chay atenta ninanqa pipa vidantataq cortaronqa o pitataq wañurachinqa, huk pitataq fusilaronqa. Chay preso delincuentekunallatayá, chaynatam nichkan riki rimayninpi. Chaqay entrevista Ayacuchoman chayamuspapas entrevistaptinku nirqa chay preso delincuentellatam wañuchisun nichkanmi, manam llapa llaqta runa. Entonces, para entender, entendinanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, derechos fundamentales, chay preso delincuentekunapa vidanta cortarunanta mana munankuchu kay poder judicial. Porque no dice derechos fundamentales, ya, kunan paykuna qiwiykunku. Preso delincuentekunapas kunanqa llaqta runañas. O sea, ñuqanchikkunañas rikurirunchik preso delincuentekunapas. Ay, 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 chayna chay kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Poder Judicial evalúa nichkan rikaw kunan chay partido Alianza Nacional de Trabajadores Agricultores Universitarios Reservistas y Obreros Antauro. Antauro hina chayna namika chayna kayna partidokuna fundaqmi kayna sutillankuwan kasu Ollanta, Ollanta también. Ima nichkanmi kay mas uranpi que el diario etnocacerista atenta contra los principios democráticos, promueven actos de violencia y discriminación. Discriminachkanqa pitataq kay antauristakuna, derechata, sí pues. Paykuna sintikunku discriminado. Pitataq chay preso delincuentes, y pues paykuna sintikunku. Y como chay preso delincuentekuna, chay derecha, paykuna gobernachkan, ñuqanchikpa contranchikpim rimachkan. Por lo tanto, este Antauro debe desaparecer de la política. Chaymi chay. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayllapiña kay Antauromanta dejarusunchik, ya kachkan qari más rimay hamuq programapi seguramente yachasunchik riki kay partido Antaurota chinkarachinkuchu manachu chayta rikaw. Porque kunankamallaqa mas karqanchik riki, llapachanta canton canton, pero mana tarirqanchikchu riki kay partido chinkachisqanku mana chinkachisqankutapas, porque simplemente nichkan votanqakuraqmi kaynanqaku waknanqa chay chaykamalla riki, ayta hasta hace 2 horas última publicación mana chay partido Antauro chinkachisqanku mana chinkachisqankupas kanchu. Ya, entonces votachaykutin paqarinkunapaqñachik chay publicación rikurimunqa rikaw. Continuamos, siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna, siguillasunchik kay programallanchik tayta pues Policía Nacional hapirun achka runata 84 detenido kay Lurinpi, Lurinpi chay búnker ninkuchu chaypi fiesta rurakusqaku. Armas, ima armakunataq, pistola pues wawqillaykuna pallaykuna, granadas, ima granada, granada de guerra pues. Granada de guerra, pitaq, a ver, chayman municiones, ima balakunapa chay nachaya chay caserina-chan ya, chay caserina-chan, no, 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 no. Sino chay munición chay, chay bala chaya, chay bala ninchik chay, chay runa wanchiq chaychatami y drogas. Pero chay Poder Judicial ima policía hapirun rikaw. 84 runakunata chaypi riki fiestapi rurakuspanku chay armayuqkuna, granadayuqkuna, municionniyuqkuna, drogayuqkuna rurakusqaku. Pero policía imaninta, no, simplemente paykunaqa fiestallapim kakurqaku, kachaykusun nispa kachaykunku. 75 hinaptin haykam kachkan, 9raq, 9 detenidos chaynaraq kachkan. Imanintaq, paykunaqa solamente eran asistentes, podían ser paykuna asistentes, entonces chay 9 kuchi karqa chay armayuqkuna rikaw. Hinaptinqa kaywan ñuqa chay tesis nisqanta hurukusaq, ya vamos a hacer ya tesistas ya. Hinaptinqa niswanchik wawqillaykuna, panichallaykuna, o sea, qam fiestata rurawaq, santota, fiesta patronal, allinchu kanman arma de guerra, granadas, municiones, balakuna tuqyachikuspa chaypi fiesta ruwayniyki, amas kuytichallatami wawqillaykuna tuqyachichakunchik. Kuytichata. Pero paykunaqa fiesta rurakusqaku hasta con granadas de guerra, granada guerra riki tuqyaruspaqa runata wañuchinmi, sipinmi wawqillaykuna pallaykuna. Por algo granada guerra. Diferenciasunchik llaqtanchikpi imayna fiestata rurakullanchik. Solamente a veces kayna peleaspallan botellakunawan chuqanakurunku, rumikunawan chuqanakurunku, chaylla llaqtanchikkunapi a veces, mana siempre sino a veces. Tapi diferencia entre fiesta, kay Limapi fiestanku y llaqtanchikpi fiesta. Llaqta runataqa kaynaruspaqa haya terrukukuna ya ves fiestata rurakusqa nispa ñachik qiwaykamunman prensaqa. Por lo tanto chay llapa chay truku marchaqkunata protestaqkunata carcelasun ya ves un terruku chaynata rimanmanku seguro aw. Pero kikinkupa runanku kaptinqa mana, no, simplemente asistentes a la fiesta. ¿Qué tal gracias wawqichalay, panichalay? ¿Qué tal gracias? Paqarinña chay huknin políticamanta rimasunchik chay leyninkumanta. A ver si va eso de transportistas también mañana hablamos. Ajá, kay wawqillaykuna pallaykuna. Entregan firmas al RENIEC, mamachallay, mama taytachallay, tayta, tayta Ulises. Ripuchakunqapas, aw? Ripuchak, ay, kaymanta rimaspaqa, imaynaya kachkan kay revocatoria de tayta Wayki Oscorima. Haykapi entregaykunqa firmakunata? Ruwachkankuchu manachu, porque mana ancha promoción kanchu, pero llaqtan llaqtan rispanku firmachichachkanku nirqaku rikaw. waykuskurimapa, ah, que se la firma pa nuestros alcaldes, ah, ima alcaldekunapas lluqsikamurqapas, ah. Pero alcalde Vinchos ya se escapó, revocaqninkuna imay pasanpas, maypiya kankupas, mana kanchu. Pero acá de Carmen Alto, paypaqsi susiqa ña tukurunkuña firmayta, hinaspas ña entregaykunkuña RENIECman. Ah, pero nin chay chay revocaqkunawansi alcalde rantinakunmanku kasqa, o sea, se han hecho comprar ninkuña chay mistirimaypa. Negociado chayta ruwanmanku karqa, mana chaynapi tayta Ulisista qarqurunankupaq, está los revocadores Raúl Champi Eslava y Wilfredo Córdoba Anancusi. Paykunam kasqaku Comité de Revocatoria contra Ulises Huamán Flores, alcalde distrital de Carmen Alto. Paykunas kunanqa entregaykullankuña RENIECman, RENIEC Lima. Cantidad firmas necesarias nichkan riki, ña hayparachinkuña firmata riki kay tayta alcalde Carmen Altino chay revocasqa kananpaq. Chayta chiki RENIEC ña riki ari hayparunmi o manam niykamunqapas. Ña riki RENIEC yaykuykunña chay planillón nisqankuna chuyanchayman. Chay firmakuna allinchu, llullachu, pikunata, haykataq cumpliykunchu, manachu, yupasqa hayparunchu, chaykunatas ña RENIEC qhawarichkanña wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nichkantaq RENIEC sichum cumplirunku hinaptinqa ima pasakunqa, hayanqa imaman, hayanqa eleccionman riki wawqillaykunapas. Sí, no, revocamos, sí, no, chayman riki hayanqa. Entonces, chayman yaykuchkanña kay tayta Carmen Altino, alcalde Carmen Altino, qarquyman riki ya RENIECpiña kachkan, RENIECpa makinpiña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, haykapikamaya riki RENIEC suyachiwasunchik, hinaspa ari o manam niykullanqa riki, hayparuptinqa ari niykamunqa, mana haypaptinqa manam haypanchu, así que revocatoria manam rinchu niykamunqa riki. Pero ichaqa kay tayta Ulises mana riki revocachikuyta munasqachu como cualquier alcalde, imam revocarachikunqa hinaspa riki. Traba nisqanta ruranman kasqa, rantiyta munasqa kay revocaqninkunata. Al tayta Wilfredo Córdoba, Comité de Pro Revocatoria. Hinaspa paypas denunciachka rantiyta munarqa hinaspa chay mana riki revocachikuyta munaspa chay trabas. Imayna trabakunata traba ninanqa riki mana munarqachu hinaspa harkakurqa ninanmi kaw. Astawanqa chay meta nisqanta hayparullanchikña, por lo tanto ñam presentaykullanikuña nispa riki kusiywan rimarin kay tayta Wilfredo Córdoba. Señora Norma Huamán, payriki achka planillakunata firmananpaq apasqa, pero ichaqa manas chay firmachisqanta entreganchu. Apamuy ñuqa firmachimusqa nispa riki achka planillakuna siqaykachikun, siquiera 100 o 200 runakunapa antes mana chayta kutiykachinchu nichkan riki. Igual señor Humberto, conocido en Vista Alegre como Pipo, paypas igual 300 firmaspaq apakusqa planillakunata apamuy ñuqa 300 firmasta firmarachimusqa nispa apakun hinaspaqa ni firmachinchu ni chullatapas. Claro, chaypas pasakun riki. Igualito el conocido Willy Willicito, pi Willicito manam Vinchos masinchik Willicito cantantechu, esto es otro Willicito. Huk Willy, pi Willy kanpas, porque Willykunaqa achkallañami kaw. Paypas igual. Aw. Niriki achka runakunam prometikurqaku firmachisaqmi, apamuy ñuqapas firmachisaq, apamuy ñuqapas firmachisaq nispa niki lliw mañakurunku planillonkunata y mana chayta apaykunkuchu, mana entregankuchu. Chay yanqalla engañarunku rika firmata recogimus nispalla, mana en realidad recogimusqapaschu rika. Entonces, imatay chay wiraquchakuna ruwararun chay planillunwan sikitachu picharukunku rika, bueno, pero ichaqa nichkan riki, ñaka ñakayta ñam cumplirunikuña nispa tayta Wilfredo Córdoba, anki chaynawanku waknawanku, pero igual seguramente alcaldepa runankuna riki yanapasayki nispa hamuymarqapas nispa nichkan rika, porque nichkan sereno de municipalidad de Carmen Alto, paypas igual apakun planillunkunata, yo soy sereno. Pero yanapasaykichik alcaldita riki narusunchik revocarusunchik nispa riki revocarusunchik hinaptinqa ya ñuqa quedachanaypaq riki si voy a seguir siendo sereno con nuevo alcaldito, bueno pues. Pero en realidad chay serenopas chaqa llullakurusqa, mañakurun planillunta y entreganchu. ¿Qué tal testimonios, ah? Ahí está, pues suma sumaqta willakuchkan riki pikuna maykunam chay planillunkunata aparqa y pikuna maykuna mana entregasqachu. Wow. Bien detallado, pero ichaqa ya cumplirunikuña meta nisqanta ñam planillunta riki apaykunikuña nispa riki. Chayñataq riki ellos negociaron 10 soles por firma. Es lo que pasó, 10 soles está. Paga pagachikuyta munasqaku riki por firma, ¿qué tal? Chaykunapas kasqa. A municipalidadmanta amenazakuna karqa riki, ama firmachiychikchu, amaña chayqa na manam allinchu esta motokunawanpas qatikachasqaku chay firmachiqkunata riki, patrullakunapas chay patrulla serena imata rurachkankichik tirit vaya porque están haciendo firmar nispakunas ninmanku kasqa, ciertochu chay imayna, pero chaykunatapas ninku riki. Por ejemplo, Raúl Champi paymi chay kit de revocatoriata rantirqa. Y chaqay riki cumpliykullaniku. Ñuqayku karqaniku 15 chay comité ukupi, solamente suqtachalla cumpliykuniku chay 15manta, malla, más de la mitad, más de la mitad chay renunciakurunkuchu, disimulakurunku nisunchik, ama renunciakurunchu nisunchu. Más de la mitad disimulakurunku, tanqaylla, tanqaykunku yanqalla. Y suqtachallañas qarituchakuspanku riki, firmata riki huntacharachinku, hinaspas qayninpa 11 octubre killapi presentaykullankuña. Ya está. Primer revocado chikarunqa tayta Ulises. Cumplirunqachu imayna, Renikraqmi ninan wawqillaykuna panillaykuna ari nispa o manam nispa. Chaytaraq cumplina. Renik ninqa ari, chaqa nichkani, hinaptinqa kanqachik revocatoria, manam cumplinkuchu nispa Renik niykunqa, manam kanqachu rika. Así de simple, chayna facilchallam kaykuna. Chaynata riki chaynallataq, a ver, tenemos red criminal de Qhali Warma, mamallay mama, taytachallay tayta, chaqay Qhali Warma ukupi kachkasqa red criminal, chay proveedor nisqankunamanta riki cobrakusqaku qullqita, mallay mama. Hinaspa riki chay proveedorkunañataq mana allin mikuykunata apaykullasqaku, ahí está, chatkunapas kachkan. Ahí está chat, chat video, mana chaykunata qhawasunñachu, pero está una fotito. Aquí está la organización criminal de Qhali Warma, Qhali Warma ukupi, kay gobierno ukupi, gobierno mama Boluarte, Boluarte, Burlarte. Corrupción enlatada en Qhali Warma. Ahí está, Frigo Inca y Qhali Warma, Frigo Inca, periquecha empresario, Nilo Burga, Michal Burga, Noemí Alvarado. Y Qhali Warmapi funcionarios. A ver, no, sutikunata kaykuna mas winchaykusunchik. Davis Espinosa, Ivonne Espinosa, Stanley Mera, Donald Tolosa, Fernando Herrera, José Floriano, Luis Álvarez. Y aquí hay una mujer imayna paykuna chay chatpi parlarqaku. Warmipa fotochantata kaypi fotochataq churamunku. Christopher Acosta, investigador de Latina, corrupción enlatada, o sea, chay conservakuna ruramuqkuna chay negociador rurasqaku. Chay Qhali Warmamanta lluqsimuqaqa qayninpallapas, cuidado con el pescado, ima pescado nichkaranchikmi. Es tóxico. Atunkunapas tóxicokuna lluqsimuchkan. Mana mikunapaqchu. Chaynaqa imayuqkuna hamukuchkan chay tóxico kananpaq. Aypi suma suma chay denuncia kachkan, a ver, cargo, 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 incluso puntata imapi llamkarqa, Nilo Burgo, ¿no? Presidente del directorio de la empresa Aprista de larga data, Apristaram kasqapas, Pero pipas maypas estadowanqa negociaswanmi, es derecho chaypa, rikaw, derecho, es nuestro derecho. Ya, estadowan negociaswanmi. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna mana riki riqsinakusqa kaspachu, mana riki wawqillaykuna pallaykuna chay qatillinkichun kaspachu, imaynatapas entreganan hasta chay veneno mikuykunatapas, chaymi chay peligroso. Chay mikuy kusapiqa delicado wawqillaykuna panillaykuna porque kay qhali warmaman kay mana allin pruderokuna entregaykunmiki achka chay mikuykunata venenoyuqta. Ah, kay norte lawpi atunta quykunku venenasqata. Pero mana venenota tallaykunku sino simplemente chaypi kachkan chay contenidos tóxicos, o sea, chay quimicachankunata hinaparunku mana runapa mikunanpaq hinachu. Chayta mikurunki, wiksapunki, ima punkipas hapirusunki, unquypas. Y achka kutitaña, porque kay qhali warmamanta denunciakuna lluqsimun achka, achka kuti, qatipasunchik chulla chullamanta, ni tiempopas hayparuwaswanchu. Entonces, kay qhali warma ukupipas kachkan chay red criminal wawqillaykuna panillaykuna entre trabajadores y la empresa. Y pitaq perjudicakun kaywanqa warmanchikkuna wawqillaykuna, warmanchikkuna. Imaynanpi porque warmanchikkunamiki chay qhali warma mikuyta mikuchallanku colegiokunapi, escuelakunapi. Atunpas o ima productopas chay tóxico o quimicasqa chay tóxicoyuq hamun hinaspaqa pitataq unqurachinqa manachu warmanchikkunata? Entonces warmanchikkuna perjudicasqa y ñuqanchikkunapas porque warmanchikkuna unqurun hinaptinqa acaso chay qhali warmachu hampichipuwasunchik ñuqanchikmi gastasunchik rikaw análisis, medicina tukuypi quizás paykunaqa cisninwan riki tumpaykunqa ya cisninmi atendenqa. Pero siempre, a ver, imachakunapas siempre rikaw chay cisnin yanapanapaq rantichaykamuna rikaw par de medicinas, par de cositas, ya chayqa gastachiwachkanñanchikña y chayqa perjudicawanchik ñuqanchikkunata wawqillaykuna panillaykuna. Kay corrupción del gobierno hasta qhali warmapipas, kikin gobiernopipas, municipiokunapipas, gobierno regionalkunapipas, montón de organización criminal wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, chaykamalla karqa riki kunan tutapaq rimarininchik, chaynaqa ripuchakusaq pasachakusaqña ya. Achkaraq qiparullan porque achka cosaskunata rimananchikpaq churamurqani, pero manaña tiempo haypakuñachu. Ñamiki chunka horasña wawqillaykuna, chunka horas, ya son las 10 de la noche. Ripuchakuni. Ah, antes de irme, wawqillaykuna, panillaykuna, saluditos para Vicente Cuba Fernández. Estamos escuchando programa de Centro Poblado Putaja. Gracias, wawqichallay. Centro Poblado de Putajamanta uyarimuqllaykuna. Ahora sí, yapachaykusunchik aviakuychayta rika. Ripuy, ripuycha takiykamchu.